ada 2 kota lagi. Semangat, semangat, semangat. Semangat. Sayang, aku akan tentang aku berjanjilah. Kopi dapat minta. Nonenet. Biasa gitu. Sedap. Sekarang kita udah di Fashion Hotel. Sekarang jam 00.17. Kira-kira 00.30 kita bakalan manggung di acara ulang tahunnya Fashion. Ya, karena tadi gua udah ngomong. Lihat sekarang. Oke, sekarang saya ngomong. Kita udah siap untuk meramaikan acara ulang tahun yang kesekian Fashion Club. Oke? Dadah. Tahu semuanya lagu ini. Oke, Hexa. Don't know what's happening, but I feel alright. My head under water, but I'm breathing fine. To you, you're my end and my beginning. Even when I'm losing weight.